Kucing merupakan salah satu hewan darat yang mempunyai refleks tercepat di dunia. Meskipun bentuknya imut, lucu, bahkan sangat menggemaskan, namun kecepatan refleks kucing berada di atas ular. Dan ketika ada ular mencoba mengajak dua hewan yang satu ini, kucing pun akan jauh lebih banyak menangnya. Dan seekor ular yang masih sayang dengan nyawanya, ia pun akan lebih memilih untuk mundur. Dan jika kalian memelihara kucing di rumah, selamat ya teman-teman. Kalian bisa mendapatkan bodyguard gratis hanya dengan modal Whiskas.